Massakkullu toqqaannartumik attaveqarfigaagut ikaarsaariarnermi ataatsimiititaliamut qinigassanngortittut. Jess Svane Skype-ikkut, aammalu Ane Hansen Skype-ikkut. Jess Svane, kommunimi isertitat aningaasartuutiniit ikinnerussasut BDO-p nalunaarusiaani atuarneqarsinnaavoq. Tamanna innuttaasut sullinneqarneranut kalluivallaassanngippat qanoq iliortoqartariaqarpa? Aap, tassa uanga nammineq imatut, neqarsinnaavoq sortaqatigiit serluinnaanik uani massakkut nutaanngortussamut inissiisoqarsinnaanissaanut aamma tunngavilimmik naatsorsuusiorsimaneq. Tassa imaappoq uanga nammineq takunnissinnaanera malillugu. Kommuninngortussaq aalajangersortussaavaa Qaasuitsup Kommuniusut massakkut. Arlalissuit sorfeqartitaasa assinganik atorfinitsitsisanerluni, pisortat tulliit taama amerlatigisumik peqalissanerluni, ilaalu ilanngulluni. Taamaammat una nalilersuineq ajunngivippoq aamma sakkussatsitut atussuarput, kisianni uanga ilimaginngilara taakkua pisortaqatigiiaappassuit asseqqissaavanik kommuni nutaaq, nammineq aallartileruni inunnik atorfinitsiortiortussasoq, kisianni nammilligassaraluarpoq taanna pinngitsoornani. Aap. Ane Hansen, kommunimi isertitat aningaasartuutiniit ikinnerussasut BDO-p nalunaarusiaani atuarneqarsinnaavoq. Tamanna innuttaasut sullinneqarnerannut kalluaavallaassanngippat qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa taakkua paasissutissat pigilersimasagut aallaavigalugu Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut pilersaarusiorsimavugut kommuniminnut taassuma qanoq suleriassanerluta. Tassa siullermik anguniarsuarnikuuarput aningaasartuutissat kommunip avinnissaanut tunngatillugu Naalakkersuisullu, tassa Inatsisartut annertunerpaamik aningaasaleeqataanissaat. Taavalu naak oqartoqarnikuugaluartoq kommuni taakku nammineq nammassinnaagaa aamma 10 millionit suunngitsut, kisianni ilisimalluinnaqqissaarparput innuttaasunut taakkua kingunertusussaammata. Taamaattumik Inuit Ataqatigiinninngaanniit anguniarsuataassavarput kommunitta suliffeqarfinni annertunerusunik pilersitsiffigissallugu pilerinartuunissaa. Taanna anguniassavarput, taamaalilluta isaatitsisinnaanerput akileraarutip aqqutigalugit pitsaanerpaaq anguniassagatsigu aammalu massakkut pilersaarutigivarput suliffeqarfioreertut maani annertussaasinnaanissannut aqqutissat pitsaanerpaat. Aap. Anguniarlugu kommunitsinni pilersaarusiussasugut nutaamik. Aap. Jess Svane, kommunimi nutaamik akileraarutit qaffanneqassappat imaluunniit allaffissornikkut sipaartoqassava? Tassami taanna apersoq massakkut ingikkutta kommuniulertussat massakkut nutaat, taava tassunga killinniarnersugut pissutigalugu kommuni nutaaq aallartittussaavoq oqaluttuarisaanik nutaajulluinnaqqinnaartoq aamma oqaluttuarisaanitsinni taamatut aallartittoqarnikuunngilaq. Taamaammat uani kommuniuni kujalliinngortussami akileraarut sallerpaatinnagu imaluunniit minus sallerpaatinnagu isumaqarpunga uanga periarfissat kommunip ineriartuutigisinnaasaa suunersut nerriviup qaanut qaqillugu siulliuttariaqarigut. Aamma oqaluttuarisaanitsinni kommuni nutaaq aallartimmat akiitsuinnaqarluni taanna aallartinnikuuvoq, taannalu anersaartortitsinngitsoornikuuvoq, massakkut anersaartorfissaqalaarnerulluta aallartinnissaq naatsorsuutigivarput. Taamaammat ajortuinnaq isiginagu aallarteriarsinnaaneq taanna uanga takusinnaasorivara. Ane Hansen, ilissimi. Uani akileraarut qaffanneqassava imaluunniit allaffissornikkut sipaartoqassava? Innuttaasut sullinneqarnerat taama ajoreertigisoq suli apparsaqqinneqarsinnaanngilaq. Taanna uagut killormut saatikkusupparput, innuttaasunut sullissinut pitsaanerpaaq anguniarlugu aallaqqaataaniit suliffeqarfiutigut pitsaasunut sulisoqarnissaa aammalu suliffiit amigaatigineqartut inuttalernissaat assoroorutiginiarparput aammalu suleqatigiissutigisinnaasagut Namminersorlutik Oqartussallu soorlu isumaginninnermut tunngasut. Tassa imaappoq akileraarutip qaffanneqassanngillat. Ukiut siulliit taanna naatsorsuutiginngilarput assororluta sulissuugut. Taamaattumik pilersaaruteqarpugut assigiinngitsunik pitsanngorsaataasinnaasunik aamma kommunitta aningaasarsiornikkut ineriartuutigisinnaasaanik. Aamma anguniakkatsinni pingaaruteqarluinnartumik taasaqassuunga kommunerput inuussutissartoqqilernissaa anguniarlugu suliaqaratta assigiinngitsunik aallarteriikkaanni. Aap, Ane Hansen, qujanaq periarfissaqaravit. Aammalu Jess Svane, qujanaq Skype-ikkut periarfissaqaravit.